Ramchung ramleng in thawngchimnak video a rak zoh i a rak ngai tawntu nulepa hawikom dawt nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Pathian zaangfahnak le lamhruainak thawngin April ni 30 kan phan i Kawlram lei ahcun thlathar May thla nikhat zinglei a si lai. April thla chungah thawngpang chia, thawngpang ṭhalo tampi vawlei cungah kan theih zawtnak, fahnak, damlonak le vanchiatnak a tongmi ti bantuk tampi kan theih hna. Cu chungah cun atu tiang a dam rihmi, a nung rihmi kan si khawh hi Pathian zaangfahnak le dawtnak ruangah a si ti kha hmasa bik te ah khan van chim ta ka duhmi si. Tutan thawngpang kan van hrawmh dingmi pahnih thum te pakhat hnu pakhat kan van zoh hna lai i pakhatnak ah cun vawlei cungah Khrihfa ram a rak simi hna le vawleicung hmun kip ah khamhnak thawngṭha a rak chimtu England, UK kan timi hi atu an Khrihfa zumhnak le Khrihfa sinak ah zeitluk in dah an niam cang, an ṭumchuk cang timi hi hi thawngpang te nih hin a van langhter ngai tiah ka ruah i UK pastor pakhat cu Johan thawngṭha a ngan pathum a hme 16 Pathian nih vawlei kha a dawt hringhran caah a fapa ngeihchunte kha a pek timi Baibal cacang kha zapi umnak hmun ah a chim i zapi kha a hrawmh hna caah khan mah cucu taza an cuai ti si. Ngaihchia ngaingai si. Khrihfa ram a rak simi mu, Khrihfa ram a rak simi ah khan atu bantukin Baibal bia thawngṭha chim ruangah tlaih le taza cuai hei ti bantuk cu khuaruahhar ngaingai si. Hi pastor pa min cu Pastor Cliff Johnston ti a si i Sunday service a dih hnu ah khan Causeway Hospital, Coleraine in Northern Ireland i Coleraine timi khua a ummi Causeway Hospital timi kam ah khan tu bantukin thawngṭha a va chim ka si. Cucu zei thawngṭha dah a chim? Pathian nih vawlei a dawt hringhran caah a fapa ngeihchunte kha a pek. Johan thawngṭha 13 sual 16 hopaoh nih kan theih kan hngalhmi le kan i cinkenmi Baibal ca kha a chimmi le mipi kha a hrawmhmi hna a si. Cu ahcun cu a chimnak pawngah hin nauthahnak sizung a um ti si. Nauthahnak sizung fin nauthahnak inn kan ti lai cu ti makhakha sekhan kan ti ma Kawl holh in makhakha a um i cucaah cun kha i nauthah khi a duhtu le tha a petu pawl nih khan tu bantukin taza an cuaimi kha a si. Le ngaihchia ngai ngai si atu khi England khi a rauh hlan ah tu hnu kum hra ahcun Muslim nih an uk lai, an khuhchilh lai. Cu tluk cun Muslim khi England ah khan mu an karh. Cucaah kan hnulei Fox News nih a rak ṭialmi pakhat ahcun England ahcun nau chuak thar paoh hi Muhammad ti lawngte an min a si cang i ti a rak ṭial bang. He Muslim ram in England ah an pem siang an kai. He fa tampi an hring. Mirang pawl nih le fa tampi an hring duh ti lo. Fa na, na fa hring lo in a ummi zong an tam tuk cang. A hringmi hmanh pakhat pahnih te an hrin tikah Mirang pawl kha Muslim Khrihfa pawl kha Muslim nih khan an khuhchilh thluahmah. Muslim nih an khuhchilh, a milu in an khuhchilh hna lawng si loin zumhnak i biataknak ti hrimhrim ah khan zei kan ti la an tlawm tuk cang. Aa biatakmi le thlarau le biatak in Pathian a zum i Pathian a biami hrimhrim kha an tlawm tuk cang. Cutiah Pathian a um lo, biaknak a ngei lomi Khrihfabu zongah zeihmanh ai tel lomi mu kha bantukin a kalmi le khuasami kha an tam tuk tikah hin a milu hrimhrim in Muslim an khuhchilh hna. Khatlei kam ah uknak lei cozah rianṭuannak lei zongah Muslim pawl kha tampi an van karh lengmang cang tikah a hnu ah cu atu London hna i London khuapi i mayor hna khi Muslim si cu mu kha bantuk khan uknak sangsang hna kha duhsah duhsah tein an tlaih chin thluahmah te lai. I kha bantuk kha ṭihnung ngai ngaimi a si. Muslim nih kha bantuk tiang an phak khawhnak ding kha an i zuammi zong a si. Europe ram pumpi khi Muslim ram ah kan ser lai ti khi annih cu an i timhtuahmi tampi chungah pakhat a si. Le ngaihchia ngaingai si Pastor Cliff Johnston ca khan kan umnak hmun te khin thla rak campiak hna sula a caah a takan kan tuah khawhmi le kan ti khawhmi khi zeihmanh um lo le kan umnak hmun ten mu thla hi campiak khi kan ti khawh tawk te si ko timi kha pakhatnak ah cun van hrawmh ka duhmi hna si. Le US lei thawngpang ah kan van kal hna lai i US lei thawngpang he pehtlai in thawngpang ṭha pahnih te tuan van in thanh ka duhmi hna a um. Cucu zeidah si kan ti si ahcun pakhatnak ahcun green card sokmi pawl i cozah nih a khammi a fawinak cun a phihmi pawl kha mu a phihmi pawl kha kan hnulei ah khan tazacuainak an tuah. Cucu USCIS timi kha taza an cuai te. Cu taza an cuaimi kha biachahnak ah biaceihnak kha tuah a si i cucu nihin ah khan Massachusetts i federal court i judge pakhat nih khan biachahnak kha a tuahmi si. Hi USCIS tazacuainak ah hin ram 30 le ram kua in kati green card a sok i phihmi pawl a sok cang nain phihmi pawl kha minung 197 an i tel mu tazacuainak ah. Cu minung pumpak in cun khatlei kam ah a phu a bu organization in a ṭanpitu hna le a buaipitu hna zong kha an um. Le mah hna pawl nih taza an cuaimi kha caan zeimawzat chung ṭha te review zohfelnak checknak hei ti bantuk kha an tuah an tuah an tuah i nihin ah khan Massachusetts Federal Court Judge biaceih bawi Kobik nih khan biachahnak a van tuahmi cu plenary injunction ti si i biachahnak puitling khi tlamtling ngai khi si rih lo nain thawngpang ṭha ngai pakhat cu a si. Le mah Mirang holh in plenary injunction timi cu Kawl holh khin cun a van fiang ngai ko i Lai holh in van chim ning kha ka van herh ngai. Biachahnak za tlamtling mi cu a si rih lo nain hlankan in hlankan in biachahnak kan ti kha maw a mirang holh khan hei zoh te ulaw nan fiang deuh men lai. E kei chim duhmi cu thawngṭha ngai si ma kha kha a ra lai mi mei thlan si rih hin a nung dingmi si ma biachahnak kha mu. Cu biachahnak nih cu zeidah chuahter lai ti si ahcun green card sok i cozah nih phihmi khammi asiloah tlaih chungmi ti bantuk pawl kha tantermi ti bantuk pawl kha a ngah lo. Mah pawl kha hihi USCIS nih mi hihi a ruang a chimmi mu mah green card an sokmi vialte a phihmi le a tantermi vialte hi a ruang an chimmi hi national security a si ti kha USCIS nih cun an chimmi si. Kha tikah biaceihtu hna nih khan an zoh tikah khan mah hna pawl hi national security caah tiah a ruang cherhchan in an green card an sawkmi an phihpiakmi hna hi zeihmanh a fekfuanmi cherhchan a si lo, a tlamtlingmi cherhchan a si lo a ti caah khan nihin ah khan mah khakha on ṭhan ding khan Judge Kobik nih khan nawl a chuahnak a si. E tazacuainak ah ai talmi ram 30 le ram kua in minung 197 hna kha green card an sokmi vialte kha cozah nih USCIS nih khan a phit kho ti lo, a tanter kho ti lo. Hlan kan bantuk zung rianṭuan ning hlan i rianṭuan ning cang bantuk te khan pakhat hnu pakhat te khan a kal thliahmah cang lai. Cucaah cun hi biachahnak hi tazacuainak ah ai telmi taza a cuaitu kan ti lai cu te minung 197 caah khan cun thawngpang ṭha ngaingai a si i cun biaceih bawi lei nih siseh hi taza cuaitu tazacuainak ah a bawmtu organization dangdang nih an van chimnak ah khan cun hi minung 197 hna ca lawng ah si loin hi bantuk a tongmi zuaṭam pumpi ah hin tampi um hna mah hna vialte ca zong ah cun bei in pehtlai in kan doh rih lai, kan ṭuan rih lai ti kha thanhnak zong kha an van ngei i cucu thawngpang ṭha ngaingai pakhat a si ko ti te kha pakhatnak ah khan cun van in hrawmh hna ka duhmi si. Cun thawngpang ṭha pakhat cu zeidah a si ka ti si ahcun sorry. I mah thawngpang te hi si i mah thawngpang cu nihin ah khan Trump nih executive order kha a chuahmi si. Cu order a chuahmi cu zeidah si ti si ahcun Trump IRA ti si i Trump IRA timi cu pension lak tikah man fawi tein tam deuh in pension hmuh khawhnak ei khawhnak ding caah khan Trump nih khan a van tuahmi phunglam thar pakhat si. Le Trump IRA dot gov mo government Mah website ah khan kan luh si ah khan cun zeitindah sok ning cang tuah ning cang ti bantuk kha tlamtling tein ai ṭial lai. Hihi website thar a si i rian a ṭuanmi rian a ṭuanmi le check a pemi vialte hna nih mah hihi ṭha tein sok khawhmi le hmuh khawhmi kha a si. Le Culawng si loin cozah nih khan cozah nih khan kum khat ah thongkhat in mah a khongh a ongmi hna khan kum khat ah thongkhat cozah nih khan a bawmh fawn hna lai. Mah cu a bik in low income ti si i rian a ṭuan ko nain a thlahlawh ai za huaha lomi te ai za huaha lomi lahkhah a tlawmmi kan ti lai cu mah pawl hna ca hrimhrim ah khan hmuitinh in tuahmi program pakhat a si. A ṭha taktak. Cucaah cun hi lahkhah thlahlawh tam a hmuh lo zong ah rian ṭha tein kan rian kan ṭuan pah cio ko si ah khan cun hihi a hmu kho dirhmun kan si i So mah i rian a ṭuan cio a ṭuan cuahmah ve ko mi asinain hawidang bantukin tampi a hmu ṭung lomi pawl maw low income pawl hna caah khan hmailei zongah kan rian in company kan rian in maw cozah kan rian in maw pension kan va lak kan va i dinh tikah hi tangka tam deuh kan hmuh khawh nakhnga le fawi deuh in atu bantukin kan tam kan hmuh khawh nakhnga ding caah khan lam a kan onhpiakmi a si i thil ṭha ngaingai si hi hi Trump IRA timi website ah khan va kal bulu duh law rak sok cio u nihin thok khan sok a ngah cang timi te kha ni khan kan van hrawmh duhmi hna si. Khatlei kam ah cun kan Pu Trump hi amah min hi tang peng seh ti a duh le khoika paoh ah han mu tu han Trump IRA a van ti cun Trump a khong zong kan holh khak chia cha kha rak on hoi cang cu atu ah hin cun lawng sila zei si kha Trump Rex ti kha si i si lei he pehtlai khan kha zong kha a min kha a langhter hoi. Khate kan si i amah min hi khoika paoh ah hin lang seh hmun seh ti a duhmi te tu hi cu ka van uar lo ngai. Na a tuahmi tu hi cu zapi zaran caah thil ṭha a si i i lawmh awk si ko. Amah belte kei chim duhmi cu zei bantuk a tuah paoh ah khin a min khi a telh chih peng i khate khi ai phorhlaw deuh maw si hnga maw asilo a min hi vei ah lo ti hlah seh ti a duh ruang ah dah si hnga ti zong cu theih si lo. Asinain a tuahmi cu thil ṭha si ko ee timi te kha kan van hrawmh duhmi hna si. Mah website ah khan va kal cio u law va sok cio khawh si ko timi te kha mu kan van hrawmh duhmi hna si a si ko. Le hi Kawlram lei thawngpang kan van kal si ahcun sorry. Vai ah khan thlanrawn ah khan ti April ni 30 a si i Kawlram lei ah April ni 30 mah khan thlanrawn ah khan tu rialti le thlanrawn khuathar karlak hrawnghrang ah cun kahnak cu a fah a fah siling ti kha si i an kap cuahmah mipi ralkap nih Hakha lei penh kho lo ding khan ralhrang pawl kha an kham cuahmah mi hna kha si. Falam in a kalmi hi ralhrang he zali reng lo an si ti si le an tlawm te lo. An hriamnam ṭha cun cunglei zong an bawmh lengmang hna dawrawn ṭha ṭha an ngeih tikah hin mipi ralkap nih hi an kham a si khawh chung kham cu an zuam cuahmah lio si i thlanrawn ah khati rialti hrawnghrang ummi ralkap nih khan thlanrawn ah drone in tikhin drone khan an hei zoh le thlanrawn i khi ramlak ah lo ah kan ti hnga maw cu ahcun ralzaam in ai dormi hna an buk ah khan drone in khan bom a va thlak tikah khan mai ngun hnem tial ti suro dah te kum hlei sarih nu te a si i mah khakha a nunnak liam a poi ngangai ngaihchia ngangai si nunnak liam mi mai ngun hnem tial le a chungkhar a unau dihlak Bawipa tu nih hnem hram hna seh law timi te kha van chim zong ka duh fawn. Cun culawng si loin ama Tidim lei zongah khan khoika khua de si cu cuka ah khan Waithual in he bom a thlak i hliam a tuarmi le inn le lo a kangmi hna zong kha um len ti kha theih a si. Cucu nizan ah kan chim cang bantukin kan Chinram ah kan ton cuahmah mi khatlei kam ah he ramdang ah a tlu ai tlum khawh nakhnga do a tlak khawh nakhnga ai zuam khatlei kam ah he mipi hna an kan nawn cuahmah. Cu bantuk cozah hruainak uknak tang ah cun a um liomi kan si i kan mipi hna caah biatak tein thlacam a hau. Kan ralkap hna zong hlan nakin i lungrual deuh, i funtom deuh hrimhrim kan hau. Atu bantuk dirhmun i i funtomnak lungput te hna kan ngeih khawh lo, kanmah peng kanmah tlang timi hna lawng kan neih rih ko si ahhin cun dothlennak kan tuah lo ah ṭha deuh cang. Mu atu bantuk dirhmun tluk in Chin miphun a mui bik caan i kan um hi um lai lo. Hi bantuk a mui bik caan i kan um lio i kan lung ai rual khawh lo hmanh si ahcun dothlennak kan tuah lo ṭha deuh cang. Cucu ṭha tein ruat u. Mipi kan temtuar ning nikhat hnu nikhat mipi kan temtuar chin lengmang. Cucaah cun lungrual tein kan doh lai, kan tei zau lai. Cucu a ṭha bikmi si i cu bantuk dirhmun hmanh in kan lung ai rual khawh lo. Nang e kei e nang peng e kei peng e timi lungput kan neih rih a si ahcun kan ram meithal chia viar u law dothlennak ah i tel ti loin vai ap lawlaw ding kha si cang ko. E chim duhmi cu tu bantuk dirhmun kan dir lio tal ahhin cun i lungrualnak lam hi kawl hram ko u. Kawl hram u law i funtom hram ko u sih. CBA, CCA ti si loin kan thazaang dihlak chuah in ṭang ko hna usih law a ṭha bik si ko hnga e timi te khi thinlung chungah cun a um ngaingai mi pakhat a si. Le mah te kha kan rak kan Lairal Lai Laitlang Lai kong he te pehtlai in van hrawmh hna ka duh. Cheukhat nih cun ramthlo lei hna zong kha an zaam hei ti bantuk inn hna an khangh hei ti bantuk kha an chim len nain thawngpang fiang cu theih khawh a si rih lo. Asinain atu hi rialti le thlanrawn rialti le thlanrawn thlanrawn karlak hrawnghrang i an doh si ahcun veilei cu ramthlo lei cu an phan rih lai lo ti kha a fiang ko. Thlanrawn khawh hin an kal lai i ṭal an phan lai, ṭal khuan an kal lai, tlangzar tlangzar khuan ramthlo ramthlo dok ṭhek chuncung Hakha ti khin va si lo mu. Tu cu thlanrawn tiang hrawnghrang, thlanrawn le rialti karlak hrawnghrang ah khin an um lio si ti kha thawngpang tete kan zoh tikah le Lai lei hna kan chawnhmi hna an chim hna ah khan theih khawh a si. Mah te kha kan hrawmh ka duh hna i thawngpang dang ah kan van kal lai i kan van zoh ṭhan u sih law. Thawngpang pakhat ka hmuhnak ahcun Cenkhanji pawl, USDP pawl he upa pawl he an lung a fak tuk i an thin zong kha a hung tuk i ti si. A ruang cu Min Aung Hlaing nih a hlen hna. A hlen hna a chim ning le bia a kamh hna ning khan zeihmanh kha a tuahpiak duh hna lo ti. Dirhmun ṭha zong kha a pe hna lo. Cucaah cun hika an van ṭial ning ah Min Aung Hlaing a paw macenet hmuhmi ရှိလာပြီးနောက် တဲ့ Champhuap party အတွင်း နိုင်ငံရေးရာထူးများ ရယူမှုနှင့် ပတ်သက်၍ မူဝါဒနှင့် စည်းကမ်းများ ခိုင်ခိုင်မာမာ ချမှတ်ထားရန် စတင်တောင်းဆိုလာ ti si. A biapi ngaingai. USDP party chungin ramkhel dirhmun laknak ding le ngeih khawhnak dingah zulhphung phung le lam tete kha ṭha te le fekfuan tein tuah ding khan mu ser ding khan tu kha hruaitu tampi nih khan an van aupi cang. A ruang cu thimnak ah ngai kan ti si ahcun thimnak ah teinak a hmumi party okatha kha president si ding si. President a si lo hmanh ah vice president tal a si ding si i acucu mah kha si loin atu i Min Aung Hlaing cozah ahcun president in siseh, vice president in siseh, cun a dangdang mu cozah rian ngen ngen ah khan ralbawi ralbawi lawng te kha telh hna i USDP party minung hi cu tlawmte lawng an i tel. Cucaah an lungfak tuk atu hi mah bantuk thil le hmailei um lo um ṭhan ti lonak ding caah phung le lam kha ṭha te fekfuan tein kan tuahpiak cang u law ti kha si. Le mah te zong kha theihtlei pakhat si i kan von hrawmh chih hna. A donghnak bik ahcun thawngpang ah kan van hmuh lengmang bantuk khan Daw Aung San Suu Kyi thawngpang kha a si i mah cucu Myaudi amah ralhrang thawngthanhnak MRTV khan April na 30 zan ah khan mu an van thanhmi kha si. Cu ahcun Daw Aung San Suu Kyi cu a kum thongtlak kum kha a voihnihnak an ṭhumhpiak ṭhan lawng si loin thong chungin house arrest inn ah khiahmi inn ah ti thimmi inn ah kan ti hnga maw khiahmi inn ah khan khan a tangmi thongdan kum 19 kha hman dingin biachahnak an tuah timi thawngpang kha a si. Cucu thawngpang ṭha a si maw kan ti si ah khan cun thawngpang ṭha a si. Asinain a tlamtling maw ti si ahcun a tlamtling lo ngai. Ka zong van chimmi te hi van zoh ta hmanh usih. ပြည်ထောင်စုသမ္မတမြန်မာနိုင်ငံတော်နိုင်ငံတော်သမ္မတသည်1388ခုနှစ်ကဆုန်လပြည့်နေ့မှာကြာရောက်တဲ့ကဆုန်လပြည့်ဗုဒ္ဓနေ့အထိမ်းအမှတ်အားဖြင့်၎င်းလူသားချင်းစာနာထောက်ထားမှုကိုအလေးထားသောအားဖြင့်၎င်းနိုင်ငံတော်ကမေတ္တာစေတနာထားသောအားဖြင့်၎င်းနေပြည်တော်အကျဉ်းထံမှပြည်တံကြခံလျက်ရှိတဲ့ဒေါ်အောင်ဆန်းစုကြည်အားရာဇဝတ်ကျင့်ထုံးဥပဒေပုံမှန်941ပုံမှန်ခွဲ1အရ၎င်းကြခံရန်ကြံရှိတဲ့ပြည်တံများကိုသတ်မှတ်ထားတဲ့နေအိမ်မှာဆက်လက်ကြခံစေရန်ပြောင်းလဲသတ်မှတ်ပေးလိုက်ကြောင်းသိရှိရပါတယ်ရှင်။ Hika zawn ah khan a pakhatnak ahcun pitdan chiahkhan hlasih taw ti si i a sualnak a fawinak cu a sualnak a tuar cuahmah liomi thong chungah a sualnak a tuar cuahmah liomi tinak si i Suh Ci hi zeihmanh sualnak le palhnak a ngeimi a si lo i pumpak in an huat an ṭih tuk ruangah a sual lomi kha a sual tiin hramhram in sual an puh, sual an phawt i thong an thlakmi si. Cu ruangah hi thong tlakmi a sual a palhnak pakhat hmanh um lo ti kha mu vawleipi nih a theihmi si pakhatnak. A pahnihnak ah cun luta chinsana ṭhauṭha taw a phinh minung hawi i zawnruah i dawtnak ruangah ti kha a si i atu i thong an thlakmi hi thong an thlakmi in inn ah an ṭhialmi hi dawtnak ruangah minung hawi i dawtnak i zawnruah ruangah ti khi a si. Mi i dawt ruang le i zawnruah khi um sehlaw thongthlak hrimhrim khi a hau lo. A rim thongthlak hrim khi a hau lo i mah hlan vialte hi kum nga chung mu ni zik ni thong khat le ni zakua reng lo kum nga chung thong chungah vawleipi he mipi he amah a hrinmi a chung cu a fapa he man i chawnbia kho lo i hmu kho lo an tuahmi kha atu hnu le dawtnak ruangah ti cu nihchuak bak khi si. Uh, ani dan hmanh ka thiam lo. Ka nihchuah tuk ning. Cu tluk cun uh, vei khi an chimmi le an tuahsernak he ai kalh. Cucun zeitin dah si tat hngat ṭha tawn ne ing ti si. Tat hngat ṭha taw timi cu cuka ah a um lai ti kha an khiah ciami um tinak si. Asinain cuka cu khoika dah si? Nepiro thonginn in cu tat hngat ṭha taw ne ing timi uh, inn cu khoika dah si? Amah a inn ah maw si maw khoika dah si? Ahohmanh theih si lo. Le cun hika zawn ah hin hmanthlak an van langhtermi hi van zoh ta rih usih law, hi hmanthlak hi hlan i an rak thlakmi ma si maw, atu i an thlakmi ma si maw ti zong hi ahohmanh nih fiang in theih khawh a si fawn lo. Hlan i an rak thlakmi asilo video an rak zeihmi pawl kha screenshot zong van tuah ṭhan khawh a si. Mah hmanthlak an rak thlak cangmi zong kha van hman ṭhan khawh a si. Nizan ah an thlakmi zong a si lo kho men mu theih ka chim duhmi cu. A hlunmi si a thar timi kha a fiang lo pakhat. Cun a fapa nih a fapa nih cun ka nu hi a dam taktak ko i thonginn chungin inn ah an ṭhial ko si ahcun keimah a fapa tal hi an ka chawnhter hrimhrim ding si direct bak in mu direct in an ka pehtlaihter ding hrimhrim si mah an ka pehtlaih an ka pehtlaihter hlan lo paoh cu ka nu hi a dam ko timi hi ka zum kho lo tu tiang keimah an ka pehtlaihter duh lo zongah uh, khi Chiatche nih tin timi uh, pawl zong kha Chiatche nih tin hei ti bantuk asiloah uh, ramdang palai mu ambassador pakhat khat zumh awk tlakmi pakhat khat kha mah pawl cu an hmuhter an tonter ding hrimhrim hna si. Anmah nih hmanthlak an hmanthlak pakhat an langhter ruangah khan an chimmi kha za za a dik ko ti kha ka zum kho lo. Cucu a fapa Kim Aris nih khan a chimmi si. E, midang dang tampi zong an chimmi cu ne ing a ce timi inn ah an ṭhial timi cu thong dak cun tampi a nuam deuh mi a si ko lai nain fiangte a video in maw asilo zumh awk tlakmi pakhat khat mithmuh in an tonter an hmuhter lo si ahcun za za zumh khawh a si rih lo e tiah a timi thiamsang tampi an um. Hi hmanthlak tham cu AI zong special tuah khawh si cu mu. AI si lo zong hmanthlak hlunpi zong khan hman khawh si. Cun a hmanthlak kha zoh tikah Suu Kyi hi a sam le a muihmai, a taksa ai dang ngaingai. Kum 80 leng thong a tlak hlan ah khan kum 80 a tling rih lo cu mu. Kha lio ah khan a taksa upa cang ko nain atu tluk in a taksa khi a rocar lo. Atu a hmanthlak zoh tikah khin a taksa a rocar ngaingai i vei hna khi a lo. Keimah ka hmuh ning lebang ahhin cun AI a lo ngai ti. A si zong si kho men, si lo kho men. Le cucu a si i hmanthlak khi minung minung a nung liomi, a dam liomi thlakmi a lo lo. A thi cangmi a muihmai van tuah remh chommi, van thlak chommi maw asiloah a thi deng cangmi hramhram in van van ṭhutter in hman van thlakmi ti bantuk hna kha a lo i. I zei si hmanh ah khatlei kam ahcun thazaang tampi ka, ka ngahmi cu, ka hmuhmi cu a muihmai a panh khawh rihmi khi a taktak va si sual si lo mu. A taktak zong si kho ko cu a si lo ka ti lo cu. A taktak a si ko ahcun a ral hna amah a tlaitu hna le amah a tlaitu hna le thong a thlatu hna hmai ah mithmai pen tein merh simsiam tein um khawhmi khi AI cu va si hram hlah seh law a tak va si hram seh law mah tluk merh simsiam te um khawhmi khi a lungput he zeitluk in dah a ṭhawn i amah a huatu hna le a dohtu hna thong a thlatu hna hmai hmanh ah mithmai a penh khawhmi khi zeitluk in upat awk tlak le cawt awk tlak zeitluk in thinlung puitling thinlung ṭhawng a ngeimi dah a si ti khi a mithmai nih khin a langhter tiah ka ruah. A hmai a ṭhumi le bang hi cu a lu pungsan zoh ah khin su win kha lo a si hnga maw si lo dak khatlei kam ṭhumi cu palik si lo mu a hmai ṭhumi cu a lu pungsan khi cu su win bak lo le a si zong si kho men mi si le lunglawmh awk cu si ko thawngpang dik cu va si hram seh law Kim Aris nih a Dong San Suu Kyi a fapa nih a ti bantukin amah si lo le ramdang palai ambassador pakhat khat tel hi tonter hmuhter hna seh law vawleipi nih hin a dam taktak ko ti hi za fiang ten thei kho u sih law cucu mipi nih kan duh bikmi cu a si ko. Le dawtnak ruangah luta chin sana ṭha tuah phin a ti i dawtnak ruangah cun an thlahmi cu inn ah an ṭhialmi cu a si hnga maw? A si nemmam lo hriamnam hriamnam men men ah khin an hmanmi si. Jesuh ci ka zaang a fak tukmi cu mah zawn te ah hin si. Kan ram zalennak kan hmuh khawh nakhnga ding caah biatak a rak cawlcangtu le a nunnak tiang a pemi Bu Chaw Aung San nih a fanu kum tampi chung thong a rak tla cangmi mu. Ralbawi pawl nih hin ramdang cozah le UN le ASEAN te hna i an tlum khawhnak kha an mithmai a ṭhenh khawhnak kha ding caah hin Suu Kyi hi fawh hriamnam ah an hman peng cu. Lentecelhnak ah an hman cu. Amah nih ram van hruai ve ding ah le ram van uk ve ding ah khin an ṭih tuk fawn. An hua tuk fawn. Asinain zeihmanh hriamnam a ngei lomi nu a simi kum upa a si cangmi kha an tlaih riangmang thong an thlak. Thong an thlak le an duhduh kha sual an phawt i kum 30 me ti kum 20 le kum 7 e thongdan kha an duh zetzet kha an pek. Thong an thlak an thlak hnu ahcun an chuah. Cu an chuah cu an dawtnak ruang le zawnruahnak ruang a si lo. Ramdang mithmuh ah an mithmai a ṭhat khawhnak, mithmai ṭha an hmuh khawhnak hnga le ramdang nih a cozah an thleng taktak ko, cozah a ṭha taktak an si ko timi an zumh khawhnak hnga ding ca i lentecelhnak thlennak men hriamnam pakhat bantuk men khin an hmanmi khi ka hmuh tikah hin ka lung a fak ngai kan ti khawhmi um lo le si. A fawinak kan chim si ahcun Suu Kyi cu ralbawi hna nih ningcang loin nawlngeihnak an lakmi inn vawleipi an thlen khawh an thlen khawh lengmang nak hnga ding caah khin hmanmi hriam hmanmi thilri pakhat bantuk a si ko ti khi a fiang ngai. Pathian tu nih hin damnak pe hram seh law. A ca han ka ruah ah hin lungfak takmi khi si. Le zei si hmanh ah khan cucu Min Aung Hlaing nih ai zuammi cu cucu a duh ning ahcun si kho seh law Suu Kyi hi 1 2 3 in meithal in kah i a nunnak lak a duh bikmi a si kho maw a si kho fawn lo a ca khan mu. Cucaah tu hi kum nga chung tamara a van si le cangka in ramdang ah khin atu bantukin ai tlumtlak khawh nak hnga ding caah khin a va i zuammi le Suu Kyi zong khi chuah taktak hmanh si lo thonginn chungin inn ah a va ṭhialmi si sawh si khoika dah a si ti tu cu theihfian a si rih lo i atu UN nih siseh ASEAN nih siseh Cun Tuluk ramleng vunci nih siseh cun Thailand i ramleng vunci pa nih siseh law ASEAN ah na luh ṭhan khawhnak hnga ding caah cun suici tal hen na chuah hau ti he an chim caah khan atu bantuk ceu khan vai ah hma a van laknak kha si i hmailei zeidah lawh lai thawngpang kan zoh hna lai i mah vial kha tutan cu kan van hrawmh khawhmi si seh law thawngpang dang um si ahcun video dang ah kan tong ṭhan hna lai. Nan dihlak cung ka lawm chun ṭha mang ṭha dih hna u.